Amakuru g'okushemererwa ganjuriirwe abeebembezi b'emizigiti erimu Kazaho, Ruyanga, Kyebukube, Katanga, Kikagate na Kitezo, Wilberforce Akanyijuka, ori Political Assistant w'obaire ari omuny'eishengyero aha Bwisingiro South, Alex Bakunda Byarugaba. Wilberforce Akanyijuka arikutuura emishenga ayendize abasiraamu okujaguza kurungi. Ninza kutwara omugisha ogu kusiima abantu mwena Bisingiro South, mwebare nitubasiima munonga ahabw'obushagiki bwanyu obu mwatuheeriize namba y'okubanza. Namba ya kabiri ninza kuhurikisa abasiraamu ekiro kikuru kyabo eki baayeta ekiro kikuru ekiro kikuru kirungi munonga eki mwahikaho n'eihoreere Mukama abaheere omwitsyo n'amagara. Eriizooba twaba nitugabira abasiraamu enyama y'ekiro kikuru, twatandikira Kajaaho twagyendera kimwe mpaka Kitezo ya Mbarara. Mbwenu ninza kusiima abantu mwena mwebare kugira rukundo. W'omuhandiiki w'omuzigiti gwa Kazaho ogurikuheereza n'empungi ezirikuruga omu Refugee Camp Settlement, Byamugisha Abdul asiimire obahaire ente z'okujaguza Idi ahabw'okuguma naijuka Abasiraamu. Nitwara omugisha ogu ahabw'okusiimira kimwe egi tiimu ey'abantu eija ebembeire kutureetera akanyama k'okubaasa kuheereza abasiraamu kandi bakabaasa kukarya aha runaku orwa Idi ahakuba baingi abasiraamu abu turikwebembera tibakwebaasa. Nitusiima Honarebo Alex Byarugaba ahabw'okutwijuka kandi kyamazire nk'emyaka nka ikumi enyima buri Idi arikutuheereza ente y'okurya. Aijuka abasiraamu ngu abaingi tibakwebaasa. ngu n'abanaku tibaine ky'okurya atusindikire ente tubaasa kugirya n'ahabw'ekyo nitumusiima tutaine bugarukiro nk'omuzigiti gwa Kajaaho. Byamugisha ayongyire yasiima obuheereza bwa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni na munonga ahabwa Parish Development Model. Egi puroguraamu za gavumenti ya Purezidenti Museveni tizikushoroora diini, tiharimu okushoroora buri muntu weena sayizi oba ni muhango oba ni mukye. Emyoga n'abasiraamu bangye boona bakagyejumbamu. Parish Development Model nyine lisiti y'abasiraamu abatungire sente ezo haihi na n'akakiiko ka PDM okukebembera nka chairman ahabw'omuruka ogu ogwa Kajaho n'omusiraamu. Kandi tushaba Mukama Ruhanga ayongyere kutuha obusingye bwingi munonga n'ebindi biro byona. Kandi tushaba twebariza kimwe munonga munonga Byarugaba Alex Bakunda tiimu yeye abatuhereza nanka egi emboga bakatuherezaho Idi Hanwe kugira ngu tubaase kugiriiraho nabo bakwasaganya naitwe omu nanka egi omu nshonga ya Idi egi bakatuha enyama kugira ngu tubaase kushemererwa naitwe aha izooba rya Idi nk'eri. Nitwebaza munonga munonga munonga. Ninsiima Honarebo Bakunda Alex kureeba emboga ezi watureetera. Kandi nitushaba Allah abaase kwongyera ahi waayiha n'aha ndiijo Idi Allah yaatuheereza obushobozi abaase kutuheereza. Nitukusiima tutaine bugarukiro.